Yeah, people, so today we deh yah with. Tell him name, tell him name. A wah start off, a we Anybody, man. Yuh done know Prince Guava, yuh dig? But do, yeah, man, yuh know. So yuh done know Charis now. Buck inna di building. Becky. Yuh done know seh a joker. We mek gyal wine to smoker. So? Anyway, people, today the video is all about truth, drink, or drink, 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 beer, beer. Yes, I. Alright. So watch out now, people. I don't know none a dem beer. Freaky something on the thing about. I don't know. Yuh see mi? I don't know. Liquor dem a drink. Don't do liquor, kids. Anything, anything. Right, beer so. Ready fi this. Mi so glad seh my heart clean. Ready. But anyway, don't do liquor, yuh see mi? So I don't know what dem have. Cause we nuh ramp with people. We have the fat vehicle. Alright, start up question. Fast, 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 fast. Then dem know dem a go drink. So we're gonna start it up nice and smooth, cause we nuh rude. What are your pet peeves? Yeah. Simple like. Yuh call pet peeves again? Things weh yuh don't like. Like yuh pet dem weh yuh like. Yuh pet dem weh yuh nuh like. Things weh yuh nuh like about your significant other. Hold on, hold on, no, no, mi waan understand this thing, yuh know. Like your significant other, like yuh nuh want that in a person. Oh, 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 oh. The big words dem, yuh know. Like significant? Oh, things weh yuh nuh like. Yes, things weh yuh nuh like. And who nuh waan seh no going on? As in personality wise, yuh know, somebody, everything. Oh, Jesus. So why she a look pon mi? Look inna camera, tell dem that, man. Tell dem that, man. I say I don't like. Joker, she throwing words, yo. Goody brand, goody just a little. Don't bubble choopy. Well, him cannot have a small penis. What? That girl, girl, him cannot have a small penis. A true man. Okay. And him a intellectual over there. Mister Intellectualistics. What? Oh, hold on. Mi is a man of intellect, yuh know that. Okay. Stay so now, charge it. Yeah. Inna real life, I don't like friendly women, yuh know? Yuh know, fi friendly, like, nuh fi friendly. Yuh can't stay suburbs and a walk pon di town with yuh, my friend. Yuh go go suburbs and call to a barrage a men, yuh know? Barrage! Mister Joker over there. Don't question mi. Like yuh a interrogate mi. Mi nuh like when woman weh stay so, yuh see. Call your crush right now and tell dem yuh love dem. Crush. Mi nuh crush. So tell lie. Hey, mi nuh crush. Everything iron out, man. No crush, bro. Yo, mi nuh believe that. There's one girl no, fi true, mi nuh have no crush. Mi nuh have no crush fi true. Alright. What Joker? Yeah, I will tell you so we have credit. Mi have credit, man. Nuh watch no face, ready? Mommy. Mi love yuh, yeah. Mi love yuh. Dem seh, dem put mi pon a dare fi call mi crush, so mi call mi crush. Mi love yuh. Yuh a crush pon yuh mother? Why yuh a crush? Hmm? Why yuh a crush? Yeah, mi nuh show yuh some iron out that, dog. Lime juice? Big shot, no man. Big shot, no man. A lime juice, how bad can it be? A lime juice? Yeah, mi have extra. A ginger that? Yeah. So yuh never give mi ginger that yuh mek mi deh yah so. Dog, this nuh smell right. It just full. It just full. Mama, you get it, so. It's ginger. So, let's hear what. Drink it. Drink. So how yuh just what it so? Why yuh do that? Nitrate. It's not bad. What was your worst sexual experience? Oh God! Oh God! You ready for that? Yo, mi seh, my go, my go. Mi seh one time, yuh know. Yuh know, nobody tell nobody back bout this. But one time, yuh know, imagine yuh had, unu a do nothing, yuh see? And yuh deh deh and yuh a work, and yuh a work, and yeah. Unu know Joker know fi work, yuh know, my friend. And we deh deh and we a work, mi a work, and mi a work, see girl yah. Mi show yuh what really deh gwaan, man. Mi stay so. Why no man nuh call no name, man? No, but mi talk bout it, dem a go know seh a dem. Hold on now. A true, a true. Jesus Christ. How yuh know seh dem a go see? Yuh done know how things situated. Ready, ready, ready. Stay suburbs, so yuh done know yuh put in di work, yuh dig. So mi stay so, mi is a man of intellect, yuh know, so mi want a nice something weh can fat up in front of mi back here. Yeah. Yuh understand? So anyways, stay suburbs and tell him seh, yo, sink yuh back. Mi sink. So it's like it kinda break mi mood now. So mi start get angry now, I force down back, but back tek time a come up same way. Yuh dig? So mi haffi a work it like a dog now, yuh dig? Haffi a hold it. Alright, so yuh know, friend. Yuh dig? Mi try my worst sexual experience. Well, not that. Go on, man, dem never know. One time, I was talking to this nigga. Talk up, talk up. And like we were doing our thing and whatever. But we were there alone. Yeah. Him never tell mi seh him mother come in. Jesus Christ, God Almighty. Him never tell mi seh him mother come in certain time. So we did deh inna di house and enjoy wiself. Boop. Di door bust. Mother walk in. Jesus Christ, sir. Mother just come in, so. Just walk in. Him just. And yuh worry bout your pressure. Imagine mommy. It's a dare, see? So, tie your hands to your feet for the rest of the game. Yeah, mi get it, Ginger. No, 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 no. Yeah, you see me? You might me. Yeah, belt. Mi do it. Daddy? Yeah, do it. Take that ginger something. Here. What's up? All right, dang. A shot yuh talk bout, no, dog. Shot mi. Oh, mi a go do this. Better mi take lime. Tie it up here. Am I ready? Am I ready? What it? What it? Yeah, oh, it taste good. Today. Oh, it taste. See how it taste there. You have to drink it, drink it, drink it. A goosebump dem. You have to drink dem off. You have to drink dem off. Drink dem off. Hold on, hold on. Turn your head. Turn your head. I'm seeing, I'm seeing, I'm seeing. You know what? This is how the time up like a dog. This no hard. You good? Oh, goodness. You good? That's good, bad man. All right. Mi nah take that. My pressure will go up out here today. Dog, this not Alright. Farmer sweetness. Alright. So, no farmer. You think a ginger beer we a get? Yeah. Have you ever shit and urinate or urinate on yourself? In public. Jesus Christ, God Almighty. Box when mi piss on myself. But no. No. But I want mi likkle though. Who else? Who else? Yeah. You never shit on yourself yet? I blood see my, mi piss up myself wicked on time, yo. Wicked, wicked. 'Cause my friend him is a friend of intellect, you know, dog. No, go over, go over. You are entertaining another. Dem freak that. Mi a tell di truth, that stay suburbs inna my youth, and every man a run joke, you dig? It's intellect. Yeah, intellectual jokes. You ever shit and piss by yourself, my friend? Mi should, hold on. No, so it never reach me yet. The man want tell him story, tell the story. Oh, yeah, tell the story. Go to suburbs inna my youth. You know when the joke sweet, now you have to get up and run and down and run away and come back fi piece my joke. Jesus Christ, God Almighty, you see when mi come back fi piece, man, I saw a joke meet me now. Whoop up. Dog, dog. Ah, mi know. Yuh so warm. Warm and wet and soggy. I dare you to go in the field and howl like a wolf for 30 seconds. Cameraman, cameraman. So how mi a go move if mi can't finish this? You have to go move. You have to move. You can't jump. Alright, go on, go on. Go on, go on, go on, go on, go on, go on. Go on, go on. Jesus Christ, you sick man. Let me shot, let me blood. Shot. Give me my blood. Give me my shot. Give me my shot. But it's not working. Yo, this not working. This not working, my friend. Yo. We're harmonized. Go high and go low. All right. And I give him a shot, dog. Come on, want a shot. Mi not owing. No, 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 no. No, man, a dare, a dare, a dare. No, man, this is dare. This is dare. This is truth. So you have to take. What you say? Ah, Yes, man. Mek di gyal dem know seh summertime, no? But you better go out there. Dog, I slap this now, go on with this thing, you know. Ah, dog, yeah, you don't know, don't know. No gyal no live in that area. Nuff a dem live in that area. Ah, Mi deh here, who inna di here? Ah. Act like an animal that the group choose. So we start with guava. So, the chair, so everybody choose an animal fi act like. What the hell? Everybody choose an animal fi act like. Cow. Cow. Act like a cow. You better move out here. You better move out here. You ready? Oh, God Almighty. Go on, man. That's one. Feel out there so, go move out there so. No, man, he can't move, yes, anyway. Oh. Dog, slap this man, you. Move on tomorrow. Big slap. Your time. Wanna choose? Wanna choose one? I want ape me a give her in a real life. Ape, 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 wicked piece of ape. Yuh haffi mek dem chick come deh. Ooh, ooh, ah, ah. Yuh haffi mek it fi me. No, no, no. But di group never agree wid yuh. Yeah, man, yuh mean if yuh agree, man, how yuh seh, man, how yuh seh, man, haffi go, man. Mi haffi come inna di sun and yuh know di sun give mi a likkle extra. Right there, so. Fi crotch yuh seh, ah, see that? Action wid sound now. Bring out di sound. Ah, aye, aye. Sound, so, sound, mi seh it a while ago. What? Unu deh fi unu nuh never hear. Mi never did hear, man. Let mi seh it loud. Ooh, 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 ooh. Bucky, Bucky. What animal Bucky? Yuh better hop outta dis. Kangaroo. Yeah, man. Yuh better bunny outta dis. Unu seh, unu seh sound. Sound. Ah, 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 ah. Yuh better hop outta dis. What's up? Yeah. What's up fi yuh? Whoa! Whoa! Sorry. Wow! Oh, dem cannot pick up that one deh. General. Go, go, no. Yuh better back outta dis. Yuh better back. We just go out deh, so go home. Yo, act like. We relationship nah go far, yuh know. Act like. Rough. Have you ever done an oral examination? Spanish, yes. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Mi do Spanish examination yesterday. Yuh think slutty, yuh know? Yuh think slutty? Hey, yuh think slutty, yuh mean? Yeah. So everybody done an oral examination. Everybody do oral examination. Joke and answer yet, yuh know. Yo, like, mi might go for it. Yeah, mi realize, mi realize. What? Yeah, I think, oh, people. Mi check seh dem did mean like doctor look inna yuh mouth. A dat mi did mean, bro. A dat mi did a mean. Dat mi did a mean. Pick the nose of the next person beside you. Yo! Everybody a tek a, everybody a tek a shot. Yo! Nose, girl. Nothing in deh fi pick. Mi nuh know. Mi see yuh nose. Yuh know, everybody taking a shot. No, mi a pick nose. All, all fingernail yuh sustain if yuh reach up inna dis. Yuh taking a shot? Okay. Mi fingernail go right up. Mi a pick fi yuh, yuh know. Come pick yuh nose, boy. Mi a pick fi yuh, yuh know. Mi a pick fi yuh, yuh know. Choose your fingernail. Ginger. Mi nuh want a ginger extract, boss. Likkle this one, yuh know. Come. Nothing nuh come out. Nothing nuh come out. Yo, she pick mi nose, dawg. Nothing nuh come out. Pick yuh nose. All right, good. Taking a shot. Taking a shot. Yuh know, mi nose nothing never in deh, yuh know. Mi clean out it dis morning. So like, what yuh seh? So what yuh do? Yuh pick yuh nose already? All right. Mi can't, mi can't, mi can't drink no more ginger beer. Catch him now, cameraman, catch him now, man. What yuh do? Look at me, catch him, man.